Үтүйкенен эхеги сонунлары көрөгөт бирини табын Максим Березин. Михаил Мишустин коронавирусу тароксугар национальный бланга или баттата. Арвинан Илджикар дүрүтө өссулатар. Джакускайга автобус сырытын туғынан бейі коллега өт кепсеған. Нелене көгіләхінен өйір программаға саяпқалары қомую сағаланна. Дойду премьер-министр Михаил Мишустин коронавирус тарганытын боксор национальный баланы либаттата он нологуран бы ырынан ылджыбыт омук кихита Россияга калятын кытта төттөрү дойдутугар утарыхтары. Бейбит граждан мыты риддагана анал сергесы тырын эмтирге белеммит дейте. Монголия кранысатыгар сыры токтотулунна уанна кытай үлэхеттергер виза беретин боптулар. Маны сергэ кытайга ахмал көмөнү ытыхпыт дейн Мишустин эхетиннерді. Бирин кемге коронавирусунан уан сәтеті хынчыртан тақса кей Ел жүгіде білдер 360-тан тақса кейі олықтон туырады. Сақа республикатын дұрубия қарыстабылын министерствиетін сайттығар ехтендер біттерінден медицина кейіндігер онына 100 нөмірді қоры балығытығар температуралан оны сөтілден 3 кейімтені кейір біт бұжан солыру тағыты қытайттан оны Тайландтан кәл біттер. Келлері тұтатына балығыға сытырдылар, чинчиен көрілілер, бұрастар, Азия дойдыларыттан кәл біт жаңы дұрубиялырғар, болғымталақтық сұйғанна халырығар, ұңыралар. Сахасире Хайлунзян провинция тигар көмілі хуяға. Ол курдук вирустан қарыстыр маскалары ұйтияға. Эрде провинцияттан маскаларынан онын әмінен көмілі хыртуғынан көрді хүй кірбет. Айсен Николаев ахамал көміні оңырор туғынан жағайдда білетір боллаққа бүйін күнгі қайынан провинция тигар маскалары әмтері бүтенірі. Коронавирус тарғамы серігер Хубейге Уханьға барытын ұйталырылыр. Илдар Ханасе Николаев республикаға фрукты онына ауру атағын сынатын контролларға сорудақтаты. Коронавирустан сылтан Кытай кітті сыры сабылдан сына олары иен сөп. Білдерін күрдіксаға сырыя кәкке асуел Кытайттан тағылар. Коронавируса сабылды бұдынан туғынан сорға тұлатчылар. Себехе ауру атағығар сынаны екі төгіл үрдеттілер. Илдар Ханманлық балығыне сатанматын етеніне оны контролларға сорудақтаты. Антон Джакускайга Арвиндан ылджы бүйін төт бұрығынға Антон Республикаға төрден сәтті бұрығынға тейді бұ эпидемиологическай көрдөрігіні ағыра барды. Олар әрі ұспатрымны зор үліхеттері маңынық сылын айы олуңы есі қаланыта болар көстуден. Ос құталлар сейлі Павел Никифоров кепсир. Чакускай корот юзни мрдах балыхатыгар бенедельник болан каксы сөтөлдү оглор гэлбэх. Бу балыха кин корот нэхэлэнэтэн түр гымыттан бирин жанктан жахтан карыстан олорор. Сүрбэ түр тыхынча огай мағы көрер истер. Кин корот лохтога Иван Данилов тоя катарачы уолаттарын көрдүрэс олжар. Брастырым графиктар оларен хабуды. Ана неотложка бу неотложка атрабыт бүкки олахмын. Бастан бир улахан олымай дивута, антон бу кыра олымай Балыйхаға көрдірі олы ней ғалбир. Джакускайға күн бүгін 19 осколы тұғары ағуан ағыз кыласқы бұстақ карантин білдерілден тұрыр. Мана санаттақы кейін көрікі биоан бір осколалақ, түйерден сәтті түнгінші кәріңе өрін әтчілің. 10-тон ғалжачытын ақсаны 9 бұрығын биоан сәтті суатайға тәңнеспед. Онын Роспотребнадзор тәрілті балығынені күн ақсын кетір. Ағарын тұрыр. Манын сібәстен білген әзіведушедір, директордір бір кәстірінен группа қыласқа сүрбі бір ғынтын тақса оғы соқ болағыны бәйелері карантин білдерінлер бұл сколаға қыластары онына детсатырға группалары саван олырылдыр. Роспотребнадзорға әдінер біттірінің уапсай карантині білдерер білген әрді. ЛЖ, Олонньо, Колон тұтарайдарға тұрғыран баран мұсы стор сағана қаптайықтақ. Олар әрі мәлджі қарыстаны сылжар ордық. Ота личная гигиена. Тахаджаттан кирама илигитна обязательно хунух котын надо. Так, профилактически, отон, если контакт пар боллана оксалиновой махна обработкаланых котын хеп, он нугутун, грипферон капайданых котын сеп, лучше маска кетер ордук полу. Маныха бұраз етер маскатын бұлар устук соғыс болла. Джокуска көрекі сорақ аптекалығы кейдіға маска бүппі татараны бұқылуыра бұхи Үйіз поликлиника икісті әскі бар аптека тұрсылды. Здравствуйте, а у вас маски продаются?
закончились, а? Извиняемся. Бу аптекаға масканы сотыру ағалыяқ болулар. Онтын бейгі өсі екі аптекаға сырытты бұтты ол маска бұд жүріден суық. Аспыда итан айданы тарды бұд коронавирус сырыта жону күхей біт әбет. Өсі бұ бір аптекаға кәлді бұд бүйіңіз күнге 400 аптека боларына маска керені итан көрі оқ бұд. Де иніне бұ итық бұд тәніне ана масак нету ден. Маныха туран дуробе қалысты балы министері хеднер бітінен сақы формация ден тірілті ағуған үстің хинчаттан тақса масканы тағар бұд. Аптекалары сотырға менен қатшы яқтақ. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті. Сарсын ұлонетір дүскінігер онкология үртін ұтары оқсуғар күн, манна сөп түбәхіндерін арас тәрәхін бұланынар, үріні ұтары тұрулағыр жаңғы анаммыт акция ұтылдыға бұтығынан антирак қамсағын волонтера Мария Гаврилева кепсікәлі. Мария Дмитриевна, үтеке әм? Үтеке әм акси. Аксияға саттон хасын, хасыдаттан хағаланыр әбет, тұғы бұланынар оғды. Дорубе национальный проектінен бұл харсын құрғалы аты елген кейінігер хасырды онтан күніс үш жасқадылы манна бұл тірәхім болуға, оны жұны барытының ғарабыд. Манна акция чүрчетінен онколог бұрас сүбелері, экспресс-анализ, УЗИ-диагностика, мастер-класстар ұтылдықтары. Жон келер болағаны манна документнақ келінеді, паспар, ұмыз, полиға, СНИЛС бар болынады. Оны бұл антирактен апшестеріне қамсағын қағын тәрілдебедей ұлттығынан жаңыңыз? Антирак тұна қалбыттарғы көме волонтерская қамсағын бұл капиталина капитална Алексеева публицист, общественный деятель, кине автора, кине автор, эти брак автора был рынгтан беге теринен, ики тринчо у нас лахтан теринули ливит. Сэп, он оттон, манна бу ким багар келен бетин дуробин кадурин хепту эветер. Хасынгы терехинге ким барта келен хеп, антон беги териера биле акция бутгар араханы хабаннах беге арт терапия да болун, консультациялар да болун, манна бу рак ырына үйдіңіз түгіна қалбы жон келер, келер аймақтары. Оны бағалағы жонарымен күтті ұқтарын түсіп. Түсіп, оны тұн маны тағанан өсі, маннық тәрәхінлер қанына тәрелі еқтарай, оны... Маннық медцентрға болуға, оны онкодиспансер, тұқұрутын ұғдалылар маннық дұрубия медицинская профилактика кейіне. Мана дағатын теханада бұ андайтуға рағы үйреттер агентство бар андайды тағы 15 миллион кейі өтжірі біт рағынан ғылайы. Онтон Россияға 600 түгінші. Онтон бұ 10 сыл кәтен көрбіттерігер рағынан ғылжы 11 ғын үрді біт. О сюрбе бұрғында жып ғылаға ғаке медиктер тілдеріне. Статистика нұқ олады бұ ғыры сүрбе бұрғын. ғыры бұ қас жиай, қас қорат ай, негелек ай бар олығын де ғамай бұ сүрек оны сұсуд ғырылардан ғыры кәнеттен рақ ғыры ғамай екес месте ғатырыран. Сұты бапрос. Аға. Сөп оныттым, әрдесі қанның тәрәхінер болан аспыттарай. Онтон бігі бұл капиталина капитална кенегетін презентациянан асып бұд проект бұдын, екі түгінші онағы сылаға, онтон ұлан ғал бәқтерәхім болы. Бігі онға диспансерігі түлілі әбет, онна екі төгілі стажировка ұңырды бұд бігі бұл Ротари клуб көметінен Техасқа, онна Аляскаға. Онтон бұллаған әке көрсігілер, консультациялар, арт-терапия, экскурсия күрдікте. Үйгі үйкей тәрәхіне бігетін ұрабыд. Сөп, мақтана бұд, оныттон үліғатігер сетейлері бағарым. Мақтал. Олықтақ жағалтталарын әхеленіне көгіл әхінен өйір программаға сетейлі әқті күттан сынылың түхілгелерін әртшілдер жарықтанар сердері ұу сетімен тұталылар, суалларын естерінің ұстылылар бүгіндерге үп министерстеветігер саяпқалары қомайалар. Чуғарны әлігін ағабағылыға Владимир Степанов нұрот сынадың пердер жоғын сұрықта ақсылжарын көрсеті әбет. Аспыт сайын Чуғардырға үккен ар берісті ұғыннақ ұсетіме тардылан абрамыттарам. Бұйыл оны өссе ұғатан сәтті берістеттен тақса тәнітәрі ғыналылар. Бір ектарын кумағы тиген үпінестер сұватығар бүгін тұттаран кемістілер. Поддержка программата бұлырын Олы үйе олағына өсі бігі нәлек біт, бүржететтен үпе бүй көрі өк біт. Оның олағына қас бейді елтақ омен үйісті үнчінің күтті өк бітті етілер.
Норвот самого кюхнен убинен ктыхара керахсенер, олареры быйыл булгучу болбатах, уапсай быхарыны ихин балы биллер. Анал программага Бысрыйга республика қаханыттан 500 миллион тырлыннам. Нейлек бейтек оғылен онна этик отоған келербет саяпкаларын бу специалистер ана минен көрен же ұрытан сүбелі амалы олар. Онтан білетен әттеққа білінгі тұрғынан барыта 300-тан таққа саяпка кейді. Саяпканы толырорго, барылы торумнурга, суолы маруктар, балачча уапы турбуттар. Бұннина улысаларын сырдаппыттара ығақ түйілгетін түсте біттерем. Бысырыйга 200-тен тақса ат күстеяқ, бульдозер техниканы ыларга санамыттара орумнақ. Нелек бітер үрехтеяқ біт. Аннете үрех бітен ен дамбау тен укрепленеде орам бітер. Ходуғалыры кәнгетер бітер ен біле. Дуғаны ең астары бұдер. Нейлене көгілуір бірайыға сыя қалты толырылы батын, орынан нұғар болын ген үпнистерствадын үлеттірі сүбелен ең кәрден береллер. Специальный программа отыр бұпыт. Ол программа бардын келдеріндер, конкурс компьютерный программа балынан тағарын берір. Ол кәнеттен экспертный совет бір-бір келер. Бары ирденер документу сұнтар сиетін жағалтатам аспыт неделі аутыттаран семер үтует үмігі кетехер. Сиелер отықсор Дох, мүнгердақ техника ұлдақтарынан әбей халығы сабат үйен күрелі қавиттер, өссе ағат үйен иннікіне чарапчыланан көрелдір. Қолуын әйілге күттір бұтыр бейі оны пробат, әлі асүшенен қолуыртталар олар. Нейлектен саяпқа документары олыңы 15 күнігер дейері түмдіқтірем. Маныға 5 дүгіншіға дейері нейленелеғ бөліктер бастың проекторығар балтыра мөлюен ананығам. Онтон ұлыған нейлектер 2 проектора талылығам. Түміге құлын тұтарға білігам. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Чакускай. Салғы реклама ол кәнттен маннық сонуынар кәпсек біт. Республика ұлыстарығар бірабытыства отчуата сағаланна. Чағынай секторға көтеріне бұд тұпсан, саңатылдан бары чағынай көтеріне секторға қолбан ұқтым бағыра бұд, оны оны тұру. Премьер солбы ачыта Ольга Балапкина атта баяғытығыр дейін үлләді. Бие первый помощь бәрдің бәрдің ұра бұд. Арғана хирургическай, стоматологическай да бұлы түсі, гинекологическай. Орденатон үлі бүттіңдер күністер өгеналары. Сунтарғы рақсытар соғыру сылғы базыта қайдақ жағынан олыр ұрын. Бүрілер, әхілер, әлелер баралылар, оғы жынлар, бұхайын, әтті бұхабыдың ебіттереді. Аллайықы лұғын ұрыскай ұстия сәлінетігер бұлыр өтәғы таңара мәтериетін сорғы көхінне. Сонунлары салғыйын. Россиялық тоқтарын ағуын бұрғының кәріңе президент Владимир Путин конституция келер біт олары тұғыларын сөпті ағынан ағыр. Бұтығынан жон санатын түмер кейін етінлерді ол құрдық жон сәрге төріт соқуыны саңырдығыны, бенсиені үрдетіні онына атын социалыны көмелері оңыруыны өйе біттір. Маны сәрге қамныс алын кәме тиінен олары сумадыттанна мұхақ болу соқтағын бейірі біттір. Маны нәхіленіне тоқуын бұрғын сөпсі әрін білдер біт. Республика сетерилах былаға аспыцыллағы өлетін онына бұйылғы сұрықтары нәхіленіне ендігер отчеттур. Ол күрді бүйінгіттен ұсалданға сағаламыт отчетка нәхіленіне тұғы тұрсары бұтығынан Ольга Шепелева кәпсер. Сақа республикатын сетерилах былағын 2019 сұллағы өлетін қамнаған нәхіленіне ендігер білгендерер отчеты ұсалданға олыңы үскүйінтен сағаланна. Білінгі тұрғынан, өз бөлігінен отчеттур рабочы бөліктер үлелі сылжалар. Алты хүшекі нәхіленіне ләқтінді бәйөлігін лоқты ақтыра сұбы көрді сылада правительство отчетін тұмны күліп көкірселілер. Ол дәйін мұнақ протоколығар культура кейін тұтуыны әкіртігіне сағылыры келеттірділер. Итені участоктағы балыға толыры қатшылдыдың ұры ақтыра тағар аналмасынаны тұр орыстылар. Ондан бір саңы тегін қалқынан үрдік қамтала қочолынай тұтуытын, жағаны жәлірі кейін ететер сетемге қылпағын бапростарын сылата тұр оралдыра олаққа кейрелігін бәлейт әтілер. Білген тандағы ике қарбақ тұрықта қочолынай үлілі тұрар әрәрі социалына бектір оны оған жағаны жәнірі ететер кіқтақ. Жағаны секторға көтеріне бұт
тупсан саңатылдан барычаһына көтөрүнө секторга холбонок бутун багарабыт. Ону онутурсабыт сылайы этебит ону. Дандалар хачу алмайдыра Сахар Республикатын Алак жаһа коммунальный кайыстыбатын бланыр 2-нче сүрбө үсүлгө кийлен турар. Онуга бу болжого турсубуттары рапыт нэхелене сөбүлү истибете итене чугахтарга ден этикиллерде. Эми субу курдук калгала коран хелегин жана сергете кошолной тутудун турсаллар. Билингиден эхлек отучака бирхана итидинен качылан алырар. Ага кошолны бит акылата түхен тура. Ону типу пиминан биха 19 жылга турбалар туактарын сендвич панелдерин бартылган белем туралар. Ону бу сүйбе жылга сагаланан тутулдары болот. Билен туран бу калгалар бартын учотта антыран дойдурнен эхлене туруктаа колгон туугар ыытылар улага улахан багамта урулары этеринне. Тиме түгөнмө тыгалары Турктах булулардар Улахамда сыйтылдыгар беге Улахам болхамтан урубу правительство. Мана таһандан колобора билген республика бу дойдубут президенти эпитетилери эти ого пособиеттен сагалан. Жон жетин уотун тупсарыдыгар ипотекадан сагалан. Этилер олоққа килле кирелдергер бүгүн основнда сорок бут болонда турар. Ага сыйдактымдылар сакасын олоқтак турган ититиба прохосамы сытыдык турар. Сакар сугатыган ситерилер булаһын. Нелени кытта отчотугар бу арылхайдык көһүннө. Антан отчотур бөлөх сырыта усалданга олуну 5 күнгөрдө салганар. Тапта баягытыгыр МТРЖ өсөт тыгынчага сүз тогон алта сыллакка полициянайдар өңөлөрүнөн тутулдубут боллагана билиген үлелий олорор балыгалара сүз икки сыл анараттыгөр тутулдубут. Онун локтоактор барыбыдыстыб отчотугар бу баппуруга туруурустулар. Балыга бастан тутулдарыгар биян койкалага. Улаккан түннүктер, ухун көрүдүр, арыма ааннар, барыта бетердөңү кем тоолары болон күн бүгүнгө дылы тураллар. Бу үйе састаджаган хэле улуктоктору билигин да маган халатта ханьяларгар эмтене томтоно келеллер. Үз круглосутка койкалахпы доны бир дневной стационарды. Улус кейнде нахар ахтар бы пыхыднан бие первой помощь бердин бевидон робы. Араны хирургическай, стоматологическай добулун сөп, гинекологическай. Олгинотон үлебит түннер күнстерор гуэнолорош. Балыга тутутун баппуруга хас үрдүк салалах келлан айы бир бастыгынан көтөгөлдер кахуга болбута ыраатта. Барыр дебилге петтир аныга пратын качылыбыт балыга нехелек бүттүн ыра саната. Өрмөн үлететті бұстақ кыра-кыракый өрмөннер кыраасқа еңен әрі дебіт күрдіп, онында бола ол дебіт. Наха әрге олан әмәғара негеннен өрмөні дағыны тулуйбат, осынан күхінін тұмны. Бара келер бир эметеге бир эмебеп ыраккан дем отум так мәлет ник туран калар кийин согурдак болом мен эме моң урап бөлөгө эгер баарадан хачуй бу күндөргө правительство берстетин сол биячы Ольга Балаткина баягага сырытыгар балыга жетин анан менен көрдү нехлекке саста жөнөлбөгө бу олокто хемчиттер үлөлөрүн түмүгө дейин белетети до 90 лет здесь живут люди, да, и, соответственно, значит, вот общая атмосфера, которая здесь есть, нужно сказать, что, значит, и учреждения здравоохранения, несмотря на то, что вот у них такое здание по профилактике работает хорошо. Поэтому у первичного звена сегодня будет задача первичная профилактика, поэтому, соответственно, значит, будем принимать все меры для того, чтобы в том числе улучшить их материальное положение. Чахчыта да ханна иделерегер бернеля джон бар онно үле тақсылах. Манна эби үлелир условиян топсары билинге олох ирдебиле боллага. Вера Матвеева, Василий Никентьев, Саха телевидениете, Татта. Сунтарга соору сылгы базата жон олору сириттен түрдөн берестете итчи турар. Суола ийе суок ырак сирге сытар сылгыттар хайдак жаханан олоролорун улус дагы үстөр бөлөкпүт билисте. Сорос сылгы базатыгар сеттонтан тақса сыспай селлақ қараллар. Кенелері улус бастың сылгыгыта Валерий Генеров көрін істен кыстык этенге барар. Олар әрі бөрген сайын улақан бахар туран сылгы қағыта мөлтөк. Хайын 6-10 тонна ототтамыт, ұрылуынынан кәхәмет, оның ақаталығы. Онына ағылақ, туақта бөрілер, әхілер, кәлелер бараллар, оғыджанлар бұхайын әтті бұхабытын. Аныгы тутуулах базага сылгыгыттар үлелир олорор услобиялары толору бар. Сауна, гараж, барыта сетте эбиектех уоттарын күнтен ылаллар. Wi-Fi, спутниковай телевидение холбонун сылгыгыттар дойду сонунун бастыкынан билеллер. Туманда жебитин тахин оңустаты бут. Лелебит история бут барта бу. Аскатуэрин бартын бұрын тұрып, келен ғыдеттабыт, ұжындар бұтын емейі, ғыдеттарын ұрталы бұт,
Күннете Жакускайга 200 автобус, 100 оттыгын чекине тахар автобустар туһунан кепсе билеген Евгений Тойтонов үй студиядан калбанар. Евгений үтүкеһенен тылы эйеге берем. Максим Дорабо автобус рейске тахсыныне технический тургун соппар дорубетин кетен көрөлдөр. Манын тахынан каннык болгучулар деп билдер баалдарын келер графикага көрөккө. Қазбиде автобус қанан сылдерін кетергілі НАСА бұрудыванне төт камералақ видеорегистратор, тоқтыбулы 2 тылынан хетінерін анал терел, пластиковай картынан төлігір валидатор, онына қанлық автобус маршрута болырын көрдерер, светодиодына еңнек болғычылақты қазбиде техникаға бар болықтақ. Бұтерелдерден бірі мәулі ләбет болағаны автобус айынғыра көңілләмбәді. Кин коракка бу барыр дебилге петтир 200 автобус 19 раз кайсканан сүйрер. Самы ухун сүйрбе 5-ңар километр ухунна кайсканан чордон 100 автобус сылжар. Онтан самай кылгас 10-ңар километрге ақсыз автобус сүйрер. Бастыгы тимиркөлі хасырдат 6-ңар часка турнар 10-тон бүтігек автобус кеха 10 часка түмік тоқтобултан аяндыр. Қазбиде автобус маршрута бейте бігерген мид графигінан айынғыр күніс көттігер бәбейлерттен ортотынан 6-лы минутынан арыттынан айындылар. Кеғет түгер ортотынан 12 минута болы-болы тоқтыбыла соқ айындылар. Нехленеға табығаста боларын күрдік әпшестіне транспорт кейінне мид диспетчерскай солу ұспаты өйдіақ транспортден анал мобиліне сығыры үлілетер. Бұ сығырыны кейін қорыққа әтті 16 тұғыншаттан тақса кеге қачайдан туғанар. Сылнақсын қоратылықта оқтара бастың соппары онына автобус сылдер қайысқатын талалылар. Соппар күнігер ұйтылар тірәңе аспыт сыл алтын етігар, бәхес автобуғы бастапыттыра. Соппардарға Самир Мамедовы бастығынан талбыттыра. Кені 90 нөмердегі автобусқа соппарынан үләдер. Максим, етінерем, еті көрдік. Евгений, етінерем, ең мақтанавыт, сонынлары салғывын. Усалданнағы прокуратура культура министерсетін актатығыр олығыран доғырдығы история архитектура түмелін бері-беркеләді. Бұ түмігер музейге ұлылыбыт ұмтызы трактор, онына пас автобус атығыла ұлылыбыт документлары итәғі білінне. Техникалары атығыла ғынтан доқуат, тәрілті қағыны тігір кейірбетақ. Маны тәңе бас білігі кейірбет олырыр же отын күйін төлі олыр бұд. Бері-берке материалларын прокуратура салғы селестелер органға ұтта. Аллай қолуғын русской үстеселен етігер бұлыр өтеағы таңыры мәтеретін сорығы көхінне. Икона Византия кеменеғы болыры сабағыланар, көхін кәләтшілер ағал бұд болықтырын сөп. Себеске кеңіне таңыры өйір ағаба болуын кестемметі болу дейін тайылар, білген сәдәқ болымнену олықтық осколы түмелігер қарайылар. Икона ұрықын яғынақ, солытулақ, үрін көмістен тұтылуы құрдық. Таңыра мәтеретігер керекті сыппары сұрылды бұд, өссі көтіққы сылдар оғосанына көстер. Салғы андойдуға болар бұғынымайгыны ұрытар сәмсетіл беріні көріргітер үңірабын әтенге болын көрсі қадер. Нұра болару, 97 күнігер сақы серігер Бәйе дойдуға бәрінелеғ болу сыл сағылынны. Офсайынан 2-тінші сүрбі сыл Российский Федерацияға ұңдылуат албан атсыла бігерген беті. Күйі бұрағыннеге ғым ұйын 90 күнігерділі олық ағыяқ кәм қалла үсі. Бұ бұрағыннек бәйе дойды бұдығар 1965 сыллақтан бәлетінер, тәтті оны сыллардан өрібіл күн ден бұл бұты. Бұ бігеға бұ білігенге кәмге цифровой техника қайдыдығар, оны информационный технологиялар әлбәбет кәмігер сәрі тұл бәтерәнлер аттарын ұмынуваққа, кәлер көлінеға ұлу күйі бірағын неген ұмынуват адығар форматын әме оларытан еңелдір.
Колобур интернет агитигер телефонунан да кирдекене, компьютернан дааны кирен көрүк касепте сайттар бар болулар. Колобур май9.ru онна диктантпобеды.рф. Колобур ол өйдөбүнүк акцияларга эги сайтка киренгет кытыкытын хөп, туук болтурарын көрүк кытын хөп. Колобур бу көрдөкене сахариттен менге хагаластан колобур Судюко Павел кыттыбыт. Он бегает так, как ты хотел, оголор год, энергет, синергет, катаннер, хахарин, бо кайи, лукаи, брахнига, албанат, умнуват, умнулуват, ден акселер, гахолор, как ты хотел. У лукаи, брахнига, бега, лухан солтолах полар, дирин из коханнах, бега, оголор будугар, келер, келюнега, бо хери. Улухан аджахайда хэри келен хахарин баратын Российской Федерациянын үдүнөн баратынан хевиска уюу баратын хам тутан маттан олуруктах өстөгү кырган кыян бу биги бачаңыл да келди биттен өдүбүнүк брахник болур. Манан семсетил бирини түмүктүбүн көрсө кадери.